Adong do pitu halak sian 23 punguan ni masyarakat adat na adong di Tano Batak. Didapothon Menteri Kehutanan dan Lingkungan Hidup di ari Sabtu, tanggal 12 na salpu, di sada hotel na adong di Parapat, Kabupaten Simalungun. Di parapotan i dipasahat angka ruas ni masyarakat adat on do holso ni rohana tu Inang Siti Nurbaya, Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan. Na saleleng on godang do angka punguan ni masyarakat adat na sai holsoan hinorhon pambahenan ni pamarenta dohot perusahaan. Di piga-piga luat adong do tano ni masyarakat adat na disurat sai digulut perusahaan TPL, dohot na masuk tu kawasan pembangunan strategis nasional, jala adong do muse na masuk tu pembangunan food estate. Mangapui alu-alu ni masyarakat on, didok Inang Siti Nurbaya do humatop pasidung ni nasida persoalan i, marhite parapotan dohot pejabat na adong di Jakarta. Respon dari KLHK, khususnya Bu Siti Nurbaya yang tadi memberikan ruang sebesar-besarnya masyarakat untuk berbicara, merespon dengan sangat baik bahwa KLHK juga sudah mempelajari kasus ini sejak tahun 2016, konflik-konflik agraria yang terjadi di Danau Toba, dan mereka serius untuk menindaklanjuti ini ke depannya. Akan ada pertemuan-pertemuan lanjutan agar mempercepat ini bisa terealisasi dengan baik. Di parmulaan ni Inang Siti Nurbaya sian Toba, dipaherbang angka naposo do pangidoan tu nasida marhite baliho dohot spanduk di topi ni dalan na bolus ni nasida. Di spanduk i disurathon angka naposo do pangidoan asa boi nian humatop ditutup pamarenta PT TPL na adong di Tano Batak on. Hari ini kita melaksanakan aksi menyambut Menteri KLHK yang hadir di Tano Batak untuk menunjukkan bahwasanya persoalan akibat beroperasinya PT TPL di Tanah Batak tetap melanggar hak-hak masyarakat adat petani. Jadi kita menunjukkan dalam satu barisan Forum Petani dan Masyarakat Adat untuk tetap mengingatkan Menteri, bahkan Presiden, bahwasanya masalah TPL tetap ada di Tano Batak. Kami sangat mengharapkan Menteri mengambil sikap tegas untuk mengembalikan tanah-tanah masyarakat adat, tanah-tanah petani, dan juga untuk menutup kegiatan PT TPL dengan dicabutnya izin konsesi dan bahkan beroperasinya pabrik PT TPL di Tano Batak, karena sumber masalahnya adalah PT TPL. Kami akan tetap berjuang dari Forum Petani dan Masyarakat Adat di Tano Batak untuk tetap mengatakan tutup TPL. Kami yang bergabung dalam forum ini pada hari ini dari petani, masyarakat adat dari berbagai komunitas, dan juga bersama dengan para mahasiswa yang berdiri untuk perjuangan ini. Hirim do roha ni angka masyarakat adat dohot angka pangisi ni luat Tano Batak, anggiat boi humatop dipaso pamarenta PT TPL, asa lam denggan angka pangulaan dohot parngoluan ni Tano Batak on. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.